MTV. Сәлем, дуслар! Татмус ТВ-да иң яхшы клипларны үзләренә туплаган топ-клип хит парады. Димәк, студияда сезнең белән мин, Лилия Хайруллина. Урамда яз, кояш, жылы. Күңелләрдә мәхәббәт уяна, йылмаясы килә, романтика. Ә хит парадыбыз резидентлары романтикмы икән? Иҗат кешеләре гадәттә әллә кайда күкләрдә очып йөриләр бит. Бүгенге чыгарылышта шушы мәсьәләне ачыкларга тәкъдим итәм. Димәк, топ-клипны башлыйбыз. Хит-парадтагы клипларның берсен генә дә төшереп калдырмас идем. Әмма атна сайын бер резидент белән саубуллашырга кирәк. Кагыйдәләр шундый. Әлеге клипны топ-клип кысаларында соңгы тапкыр карыйбыз. Сагышланыма гомер уза дие. Син кайгырма яшелек үткәнгә. Хәзер премьераны каршы алыр вакыт җитте. Игътибар! Топ-клипта яңа резидент. Бергәләп карыйк. Кызын гомер юлларын бер-бере безгә багышлап саф мәхәббәт җырларын бер-бере безгә багышлап саф мәхәббәт җырларын кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә җырлый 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 яратам сине генә кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә җырлый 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 яратам сине генә Сибер караңгы төннәргә дә кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә җырлый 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 яратам сине генә кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә җырлый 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 яратам сине генә Тибрендерсен күңеле без кылларын Назлы жырлар тибрендерсен күңеле без кылларын Кавыштырды жырлы дөнья жырларында син генә Жырлый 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 яратам сине генә Кавыштырды жырлы дөнья жырларында син генә Жырлый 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 яратам сине генә Жырлы дөнья жырларында син генә Жырлый, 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 жырлый яратам Кавыштырды жырлы дөнья жырларында син генә Жырлый, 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 жырлый яратам сине генә Кавыштырды жырлы дөнья жырларында син генә Жырлый, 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 жырлый яратам сине генә Яратам сине генә Яратам сине генә
Дамир Зиннатуллин үзен романтик деп санамый. Әмма Дамирның үзенә романтик бүләкләр ясағаннары бар. Мәсәлән, яш җырчы берничә тапкыр махсус үзе өчен әзерләнгән романтик кичке ашка барган. Кем аны әлегә ашка чакырган билгесез. Ә менә клибын карап үтә алабыз. Киттек! Янда қабына Ұнытылған мәхәбәтке табына Сүрлі күзләріңе сүйіп қарымда Сүйем сені сүйген сайын тағында Тағында, сағынам тағында Сен қатта янымда болсаңда Яңадан дөньяға Алып кетсе язмыш түрлі яқларға Ізләп табыр сені мүңнер янынан Ашық болыр идім бәлкі тағында Тағында, сағынам тағында Сен қатта янымда болсаңда Сағыш зарында Ләкин бүлмей мәхәбәтнің барында Әлдә яры жаным сен бар янымда Яшым сеңа болған сүйу хақына Тағында, сағынам тағында Сен қатта янымда болсаңда Зор үміт бердің қиялымының Сүнеген шағында Тағында, сағынам тағында Сен қатта янымда болсаңда Әлі, кел әлі деп жырлаушы, бір-бірсінің көзінә генә қарап тұрышы Рамилә һәм Рамил Хәлетдиновлар шын романтиклар. Әммә жырлы ғайлә романтиканы ике кеше арасында ғына булырға тиеш деп саный. Мин Рамиләне гел бәхетле итәргә тырышам. Ул бәхетле булса, мин бәхетле деп белдерде Рамил. Егетләр, Рамилнең нәрсә дигәнен ишеттегезме? Бу сүзләргә колак салыгыз әле. Сенің білем, бір қатында тұрамай. 99% қатындыз, менің білем бұлы қатылы. Главы всего, погода в доме. Салланып әйкен сөзіңнен,
Нидер булды минем йөрәккә. Сәхнәгә чыкмады. Үз кәләмә юка булым. Әйтеп сайрый сиңа тирәктә. Көл-көл-көл, көлмәле-көлмәле. Шаяртып жаныма тимәле. Кил-кил-кил, киләле-киләле. Кирәкми-кирәкми димәле. Көл-көл-көл, көлмәле-көлмәле. Шаяртып жаныма тимәле. Саллағанда, икі бейтің алмада яна. Шаянда олы күңеліңе, менде ғашық-ғашық басына. Күл-күл-күл, күлмәлі-күлмәлі, шаятып жаныма тимәлі. Кил-кил-кил, киләлі-киләлі, кирәкми-кирәкми димәлі. Күл-күл-күл, күлмәлі-күлмәлі, шаятып жаныма тимәлі. Тиңәр безгә, тик шулай да біз жаным біргә. Мәхәббәт барысын тигізли, бәхетлі яшәр біз ғымыргә. Күл-күл-күл, күлмәлі-күлмәлі, шаяртып жаныма тимәлі. Кил-кил-кил, киләлі-киләлі, кирәкми-кирәкми димәлі. Күл-күл-күл, күлмәлі-күлмәлі, шаяртып жаныма тимәлі. Кирәкми димәле. Кил, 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 киләле, киләле. Түбеп-түбеп ләр алыйм әле. Кил, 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 киләле, киләле. Кирәкми, кирәкми димәле. Кирәкми, кирәкми димәле. Уйларымны белмейсің деп жырлаушы Лия Шамсина үзін романтик деп саны. 17 яшкіні болса да, Лияға шоқты романтик біләкләр ясағанлар. Олар арасында 2 метрлі аю, тәм-тұмнар білән туы тартма бар. Лия үзі да романтик біләкләр ясарға ярата екен. Біләкті кебіттен сатып алсам да, аны үзім үстәп бізім матурлым. Үзімнің үлішімді кіртем деп сөйләді Лия. Еш жүрші үшін тауышлар йоларға ұнытмағыз. Әхазір сөзіні аның өзіне берік. I wanna be mad. Do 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 do. Шүп кәлейсін, табысын әтерілі сәбәплер. Нәфірәтлі қорап үзікні өзәсің, митің болып тәгір ешілер. Әнжетірге дейен ұйым юқта, башқа шәріләкен көймейсің. Ерегімді шешмә кебе қорғып, тұрған кесерімні түймейсің. Ерегімнің дөп-дөп иттерім, типкенің неге сізімейсің. Юалдасың кештә кілмей бір, Ялғыз қалдырырым.
махаббат кер инде, югалтырга хич те теләмим бит. Тормыш махаббат кер инде. Тимирова һәм Фәдис Ганиев топ-клипта сөйлүдән кем тойган клипы белән катнаша. Әлеге клип өчен тавышлар бирү дәвам итә. Ул сезгә ошый икән 1320 номерына топ-клип сүзен һәм клипның кодын язып SMS-лар юллагыз. Сез тавышлар юллаган арада сүзне әлеге матур парга бирәм. Thank you.
Ашқан майрек деп романтик жер-жерлаушы Рамиля һәм Разиля Батыровалар үзләрен романтик деп саный. Әмма Разиля романтик кына булса, Рамиля бераз реалист икән. Разиляның романтик булуын аның башкаларга ясаган бүләкләре дә күрсәтә. Мәсәлән, 14 февраль Гашыклар көненә Разиля иренә абонемент бүләк иткән. Юк, спортзалга түгел, ә Разиләнең 1000 тапкыр үбү мөмкинлеге бирә торган абонемент. Шәп бит, ә? Идея өчен рәхмәт сиңа, Разиля. Елена Нигматуллина, мин романтик деп кистереп әйтте. Килешәсездер. Бу җырчының репертуарыннан, образыннан да күренә. Үзем романтик булсам да, гел җир кешеләре булган егетләр очрыйды. Романтик адымнарны шуңа үзем ясадым деп сөйләде Диле. Шулай да бер вакыт Диләнең үзенә дә романтик сюрприз эшләгәннәр. Бер тыңлаучысы җырчының машинасы өстенә бер кочак роза чәчәкләре калдырып киткән. Менә ничек була ул романтика?
өзгі жиллер ялы. Олар сузан инди мұнсуки. Ауылымда минім басып тұра. Әнемден қолған елғызы. Жәйлер ұзып кетті, қышлар жетті. Яс келсе де тұра бір өзі. Мені сағынып күтебек сағына. Дүрт тәрезе оның дүрт күзі. Жәйлер ұзып кетті, қышлар жетті. Яс келсе де тұра бір өзі. Сағынып күтебек сағына. Дүрт терезе оның дүрт көзі. Терез пыяласы парланғаныма. Сағышлармы шулай ағалар. Еллар бойы түткен елғыз үйнен, әлі күз ешілері тамалар. Жәйлер ұзып кетті, қышлар жетті, яс келсе де тұра бір үзі. Мені сағынып күтебек сағына, дүрт терезе оның дүрт көзі. Кетті қышлар жетті, яс келсе де тұра бір өзі. Мені сағынып күтебек сағына, дүрт терезе оның дүрт көзі. Туған негіз қала, язмыш ерте жерде кішіні. Сағынсаң да үйім, сарғайсаң да, бір қайтырмын әлі күт мені. Жәйлер ұзып кетті, қышлар жетті, яз келсе де тұра бір өзі. Мені сағынып күтебек сағына, терезе оның дүрт көзі. Жәйлер ұзып кетті, қышлар жетті, яз келсе де тұра бір өзі. Мені сағынып күтебек сағына, дүрт терезе оның дүрт көзі. Мені сағынып күтебек сағына, дүрт терезе оның дүрт көзі. Терезе оның дүрт көзі. Гузель Идрисова өзін романтик деп санай. Гүзәлнің ері Илназ Бақта оның романтика яратуын білгенге гел сюрпризлар ясап тұра екен. Илназның үйге есімсіз букетлар жібергені, бала табу үрті қоршында плакатлар үлгені бар. Бақлар ғойлесіне гел шулай романтик атмосферада яшәулерін тілім. Шамдош итми бізге керекті.
Жаның үшіп күңлен сүрілгенде Бір жылысы жетмей үрекке Жаның үшіп күңлен сүрілгенде Бір жылысы жетмей үрекке Бір-бір-бізні қадырын білмейбіз Күз алдында мұңлы жанар сұлы Біз оларны көе көрмейбіз Күз алдында мұңлы жанар сұлы Біз оларны көе көрмейбіз Тенлибез Кемге керек ұлсыңлаған сөзлер Жонна да бит аңлай білмейбез Кемге керек ұлсыңлаған сөзлер Жонна да бит аңлай білмейбез О, кемге керек ұлсыңлаған сөзлер Жонна да бит аңлай білмейбез Жонна да бит аңлай білмейбез Жырларында бір-бірсіне «Куйошым» деп үндәшуші Лейла хәм Рестем Галиевлар тұрмышта жир кішілері. Олар романтикаға әлән берілмей, көбірек реаль тұрмышта яшы. Бір-бірімізге бүлекләр бергенде де ғадати тұрмышта керекли болғанларын сойлайбыз. Рестем мен атоба, мен оңа термос бүлек етсем де сізге келмейбіз деп сөйледі Лейла Галиева. Жырлық ойлай үшін тауштар юларға ұнытмағыз дұслар.
Келесі клип меннен. Мен өзім әлі не романтик кіші түгіл. Элегірек бұл хес күштірек болса, қазір енді нешләптір барас кеймеді. Өзіме бей көп романтик сюрпризлар ясағаннары бар. Телефонға шолтыратып, жыр-жырлау дейсің мі, шетелге путевка мі? Дұрысыңын айткенде, мен өзім бөлеклер берілге яратам. Бөлеклер әзірлеу, оны кішіге бөлек ету. Кішінің реакциясын көрі бұлар борысы да бик романтик процесс бит. Телефоныңды алмадым. Егітлер білен үш бар еді. Мен мұна шанырға дейш ме? Кіші нәрсеге тәлей, шуңа шана. Шандырма сүйіп
шамдырма сөйю. Күп ұшырақта романтиканы қыздар білен бейлейлер. Енәсі егітлер үшін оның әхәмиәті юқ. Егітлер, мені әйтігіз әлі. Тәмлі кешкі ош әзірлеп, шәмлер білен йоқтыртылған үйде қоршы олсалар, сізге шамас еді ме? Шыңа күре, мен бұл фикір білен келешмем. Заянов элегірек шөп-шөн романтик болса да, қазір ништәптір сүрілген. Тезгіне шарлар қобартасы болса деп, алмаз машинасында әлік хәр уақыт бір балон гел үйірткен. Башқарушының сүйген яры уянуына ілтәңгі аш әзірләуін. Жәй сайын урман янында туқтап әнесіне шешек бейләні жиюін. Ризы қазірләгенде оны матур етіп бізәуін романтикі демен не дейсің тағын? Матурлық болдыру үшін нендейдір сәбәтлер керек ме? Күн сайын шула яшәргә керек деп білдізді Алмаз. Бұ сөздерден соң артық сөйләп тұру керек ме? Алмазның жырындағы ша, яратып яшек дұслар. Әне, миш қимағы пішір әлі. Ярар, ұлым. Құйыз байтып күне көрі болмай бітен, бір нәрсе көрмейсіз. Сөздің шанаға шуғаныңыз бар ма? Әйе! Ә, пакетқа пішен тұтырып шуғаныңыз бар ма? Йоу! Суасығыз келеме? Әйе! Кеттіге!
әйде! Яратып яшәсәң, ғымыр матур ұлза, сүйініп қаршылық таңын арыны. Уфтанып яшәсәң, үйрәккенә туза, шәшләргә шал кертә зарлары. Дөньяны яратып, тоған деп жан атып, ғымыр ұл бек қызға ұнытмық, ұнытмық. Ярыларыны илатымық, иркәләп юатып, достарыны дөньяны яратып. Дөньяны яратып, тоған деп жан атып, ғымыр ұл бек қызға ұнытмық, ұнытмық. Ярыларыны илатымық, иркәләп юатып, достарыны дөньяны яратып. Бәхетлі болырға сүйініп яшәрге, Құдайының сұрықы біз дұғасын. Ялғызылықтан күйіп, язымышқа күйініп, Ялғыздың яшәрге язмасын. Дүнияны яратып, тоған деп жан атып, ғымыр ұл бек қызға ұнытмық, ұнытмық. Ярыларыны илатымық, иркәләп юатып, достарыны дүнияны яратып. Әпшен қайда алауыз? Бүләк битік сүйі, нас күткен жанларға, күтіп алық беріге языларыны. Яратып үнідәшік ялығыз қалғанларға, қызған мей үләшік назыларыны. Дүнияны яратып, тоған деп жан атып, ғымыр ұл бек қызға ұнытмық, ұнытмық. Ярыларыны илатымық, иркәләп юатып, достарыны дүнияны яратып. Дөньяны яратып, тоған деп жан атып, ғымыр ұл бек қызға ұнытмық, ұнытмық. Ярыларыны илатымық, иркәләп юатып, достарыны дүнияны яратып. Ярыларыны илатымық, иркәләп юатып, достарыны дүнияны яратып. Достарыны дүнияны яратып. Кенә булмасын, романтиклар иле ул Франция. Статистикага шансак, Францияның башкаласы Парижда мәхәббәт аңлатулар 5 тапкырга күбрәк. Чөнки бар романтик шунда җыела һәм бер-берсенә мәхәббәт аңлата икән. Дуслар, сез дә романтик икән, Парижга ашыгыгыз. Ниһаят, беренче өчлегебезгә килеп җиттек. Топ-клип хит-парадының 3-нче урын хуҗасын каршы алыгыз. Хүсләреннән тапта үтәбез Буш хыяллар берлән исерләнеп Бу тормыштан нидер көтәбез Сөйгән парылар бергә яшәсеннәр Балкысыннар тормыш күгендә
Уақыт жетмеді деп жырлаушы Мәдинәнің клипін қорағаннан соң, оның романтик кіші болуын аңлап бұла. Мәдинә өзін шыннан да романтик деп саны, хам романтик ғамәлеріні дәй ешішілей. Бір уақыт Мәдинә иріне сюрприз ясарға тіліп, шәмнәр яндырып кешкі ош әзірлей. Әйірі сюрпризіні көргәш, нәрсә, әлі ұтыныз дүлер ме деп сұрый? Бұл сөздерге өпкеледім, қатын қызлар мені аңлар деп сөйледі Мәдинә. Кит парадыбызның көміш медалиясын білер уақыт жетті. Қарша алығыз, екінші орын. Құдым ғаман үшке шоптым Оңа қарап үшім бітмеді Бітмес үшім тошылап ұтырып Яннарыңа қәлі сырарыға Бақыт жетмеді Білемен кей сонғы сынағымынан Мен қызығына мәхрум етмедің Үш балама яратуна Бердімен кейніктер Сима вақыт жетмеді Әмі кәндімен, Исән шықта сенен, Бетлеріңінен ешырап мәдім. Тұрмыш басқан ябығыңын әріңнен,
вақытым жетмеді. Романтика деп бек хисленіп кетмек әлі. Топ-клип тапшыруының ең-еңнәрін белгілерге ұнытмайық. Әмінің үшін таушылар юлларға керек. Топ-клип сөзі хәм клипнің коды білен 13-20 номерына СМС-лар күтіп қалам. Әліге келесі резидентымызны қаршалық. Та-дам! Бұ әтінә нәтижелері бойынша ең көп таушылар жиған клипні қаршалабыз. Бірінші орын сіздің экранларда. Шатта дүрләп дүрләп сил су сиптің аңа бір шилек сулар себеп сүндерер әлеке болғаш олытларны яғы не керек оттан алып суға салыдың судан алып ұтыларға мен барлы бір кеші табалдым мәхәбәтні сақыларға Судан алып ұтыққа салыдың, ұттан алып суларға Сыналған мәхәбәт кене, батмей екен суларда Күткен шақта үзіліп, үзіліп Әмір жебін үздің сені кейінет Жүрегімді қисілерімі сафы бұлығаш Үмітсіз дә сүнімі мәхәбәт Оттан алып суға салыдың Судан алып ұтыларға Мен барлы бір кеші табалдым Мәхәбәтні сақыларға Судан алып ұтыққа салыдың, ұттан алып суларға Сыналған мәхәбәт кене, батмей екен суларда Сызланған шақта сызып-сызып Яраларға аны не керек Бәхітлікке бары адымы қалығаш Сыналма сен күшілі бұл үйірек Оттан алып суға салыдың Судан алып ұтыларға Мен барлы бір күші табалдым Мәхәбәтні сақыларға Судан алып ұтыққа салыдың, ұттан алып суларға Сыналған мәхәбәт кене, батмей екен суларда Сыналған мәхәбәт кене, батмей екен суларда
Батмы икен суларда. Тоғын бір топшыруыз оқырына яқынлашты. Бүгін біз топ-клипта романтика турында сөйлештік. Шуны саңлашыла, романтика біздің тире яғыбызда. Оны бары тек көре білерге гіне керек. Түгел бір отнадан көрешірбіз деген үмітті мен Лилия Хайрулина сізнің білен сабылашам. Пока-пока! Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр «Мейкап Ателье» – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр «Мейкап Ателье» –